Buenas amigos y colegas, este es un nuevo video de su canal de YouTube Fabián Vivas Mecánico y su página de Facebook Fabián Vivas Mecánico. En este caso les voy a mostrar de nuevo cómo trabaja esta herramienta, esta guillotina para sacar y meter válvulas con una culata de un carro, de una camioneta, ¿verdad? Como pueden ver son resortes grandes, son resortes un poquito más duros porque son más gruesos. Y vamos a mostrar cómo se comporta la culata. Vamos a sacar este primeramente y le vamos otra vez a meter para que ustedes vean. Listo. Téngame acá. Bien. Vamos a meter allá abajo y vamos a sacar este primero. Listo. Ahí como pueden observar, salen los pines y sale el resorte, ¿verdad? Listo. Vamos a volver a meter. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Volteamos acá la herramienta para el caucho y vamos a ver cómo entra. Recuerden que el resorte donde va más pegado el resorte acá es para la parte de abajo, que es donde hace más presión. Y volvamos y metemos. Vean que es una culata de 2, 4, 6, 8, 10, 12 válvulas. Como es de rápido la armada. Montamos ahí. Listo. Allá quedó lista, vean. Vamos ahora a armar esta otra. Vamos a meter los gorros y para eso tenemos esta herramienta que también la comercializo, que trae los adaptadores para meter los gorros de válvulas y este para sacarlos. Y se sacan y se jalan, ¿verdad? Esta ya la tengo en otro video. Entonces vamos a meter estos gorros de válvulas, ¿verdad? Y ella nos va a traer el adaptador de cada válvula, en este caso es este, y aquí va a venir un poquito cónico para que no dañe, en este caso, el resortico que trae la válvula. Entonces metemos así, montamos acá, le damos un golpecito y ahí queda ya la válvula ahí, el gorro. Vamos acá. Esto le podemos dar con una macetica de goma, no pasa nada. Que entre bien. ¿Le falta? Listo, metamos otro poquito más. ¿Falta todavía? Listo. Vamos acá. Listo. Vamos a ponerle ahora las arandelas. Y aquí está el resorte y aquí están las válvulas. Es la última, que sería esta. Entonces metamos esta acá. Sería la última, que sería esta. Este resorte acá. Y la bien derecha. Listo, esta estaría lista. Metamos la otra. Nosotros pues no asentamos culatas de carro, pero esta es la de la camioneta acá del taller. Entonces la asentamos de una vez nosotros acá en el taller. Listo. Entonces, como pueden observar, vean lo fácil que es para rectificadoras, para taller de carros, donde asienten culata. Vean lo fácil y lo rápido que es armar y desarmar una culata, sea de motos o sea de carro. Vean que este es de carro y los resortes como son de gruesos y la máquina como se comporta fácilmente. Sacar y meter las válvulas. Entonces, mientras, ¿cuál es lo más difícil de esto? Ponerse uno a armar para ponerse a montar esos resortes, que se le huele una cuña y eso. Bueno, con esta herramienta es súper fácil para sacar y meter los resortes de válvulas, ¿verdad? También para meter y sacar los gorros de válvula, esta es muy precisa para no dañar los gorros. En este caso, y les dejo ese video de nuevo. Y si la necesitan para un taller de carros, para un taller de motos,
para cualquier tipo de taller, una rectificadora, me pueden escribir por mi número más 57 314 779 3152 con envíos a cualquier parte de Colombia de estas dos. Excelente herramienta. Si quieren ver el catálogo de más de 90 productos que tenemos, también se lo pueden enviar por el WhatsApp y ya concretamos la compra y el envío para cualquier parte del país. Si solamente las envío aquí a Colombia, si quieren también acercarse acá a Pereira, a la carrera 12 1155, estamos a la orden para que puedan ver todos los productos en vivo, que acá tenemos una serie de productos en venta y de una vez la pueden adquirir. Entonces les dejo ese video, vean lo fácil que es. En este caso esta culata de carros, una moto grande, una moto pequeña, cualquier tipo de moto. Es sumamente fácil con esta herramienta que nos aligera el trabajo, y si aligeramos el trabajo, pues hacemos mucho más ingresos para nuestro centro de servicio. Entonces les dejo ese video, no se les olvide seguir mis redes sociales, mi canal de YouTube, Fabián Vivas Mecánico, y mi grupo de Facebook Mecánica, Electricidad y Motos, Fabián Vivas.